IFM News. Sports. Ang host ti Pagilian na Pilipinas ti kaunahan nga Under-19 Asian Sepak Takraw Championships hama nga itong Nobyembre 18 aging 25 iti historic nga Rizal Memorial Coliseum. Dahito iti nagbalin nga anunsyo ni Philippine Sepak Takraw Association President Karen Tanchanco Caballero kadwana da Asian Sepak Takraw Federation Technical Delegate Muhammad Farik Abdul Halin, Philippine Sports Commission Chairman Patrick Gregorio, ken PSC Commissioner Walter Torres iti naangay a press conference nila yung kalman iti PSC Media Hall. Sigon ken Tanchanco Caballero adakkel pakadayawan para iti Pilipinas kas host iti kaunahan nga edisyon ti torneo para ti Youth Division iti Sepak Takraw. Inayon na pa'y amanarimaan iti talent scouting ti federasyon iti agdudumang nga parte iti pagilian tato makabukel iti national team ti Pilipinas. Manamnama nga sana bumaba iti 12 ken saan nga sumurok iti 16 mapagilian iti makipagpaset iti nasao apay ayama. Nasurok ine magasot ti ganganaen nga players si manamnama a makibalubal iti regu ken quad events iti men's, women's ken mixed divisions. Di nakamatmet ni PSC Chairman Gregorio nga iti panangangay iti kaunaan nga torneo ket dakkel nga dang tanong may patungpal ken mayamammo iti nasaw nga sports iti Pilipinas ken iti intero nga Southeast Asia. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM.